Nah itu tah. Nah kemudian hari ini kita belajar sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala nang diwajibkan lawan kita sesudah balik berakal. Nah jadi sesudah kita balik berakal, ya kalau maka wajib menuntut ilmu tauhid tadi, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Nah sesudah kita balik berakal harus tahu sifat Allah Ta'ala nang 20, yang hari ini nang ke-7 lah. Nah nang ke-7 yaitu iradat. Ujarang itu iradah, namun orang kampung baca iradah. Nah apa arti iradat? Nah kita masuk lah. Arti iradat berkehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah jadi Allah Ta'ala tuh berisi kehendak. Lawanannya karahah, artinya tidak berisi kehendak. Mustahil Allah Subhanahu wa Ta'ala kadada berisi kehendak. Nah lalu ada pertanyaan, apa aja kehendak Allah Ta'ala? Nah di antara kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita itu kada lepas daripada 4. Nah 4 penting. Yang pertama, Allah Ta'ala menghendaki kita di dalam taat. 1. Yang kedua, Allah Ta'ala menghendaki kita di dalam maksiat. 2. Yang ketiga, Allah Ta'ala menghendaki kita mendapatkan nikmat. Yang keempat, Allah Ta'ala itu menghendaki kita mendapatkan bala. Yang keempatnya ini barataan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah sudah tahu sudah kehendak Allah Ta'ala. Nah kita berdudukan di sini barataan dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, alhamdulillah. Coba yang dikehendaki Allah Subhanahu wa Ta'ala umpamanya lah di dalam kubur kan misalnya, nah ada habis sudah ada kau beramal lagi. Yang syukur kita nih mensyukuri syukur benar masih dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berada di tempat yang diturunkan oleh Allah Ta'ala berkat. Coba biar misalnya dikehendaki di manakah misalnya lu hendak nang kada di dalam keadaan taat toh, iya kan? Itu naudzubillah. Kehendak kita nih Allah Subhanahu wa Ta'ala menghendaki kepada yang baik-baik aja, ya kan? Nah tapi kita kada lepas 24 jam ini daripada yang 4 itu tuh berputar aja nang itu. Wa imma kaina kita dikehendaki Allah Ta'ala dalam keadaan taat, kaina kita dikehendaki Allah Ta'ala di dalam keadaan maksiat, kaina kita dikehendaki oleh Allah Ta'ala dalam keadaan nikmat, ya kalau kaina kita dikehendaki oleh Allah Ta'ala dalam keadaan bala bahano kaina gering, itu dikehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai melupakan kita itu. Tatkala misalnya kita dapat duit misalnya 1 miliar misalnya, anon ini ijak misalnya nih, ya dapat duit misalnya kurang masa nano ketupat, bisa ketupat misalnya nih 1 miliar misalnya, rezeki ya Allah sebakarungan mau ketupat aja. Nah jadi itu dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kan? Dalam keadaan misalnya kita itu misalnya dalam keadaan taat, Allah Ta'ala menghendaki kita. Dalam keadaan maksiat pun Allah Ta'ala menghendaki kita. Cuma karena ada di situ kewajiban kita. Cuma itu yang perlu kita ketahui, yang perlu kita ketahui di dalam hati bahwasanya kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala itu 4. Nah sesudah kita mengetahui bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu menghendaki kita itu 4, lalu kewajiban kita adalah syukur apabila di dalam keadaan taat dan nikmat. Namun Allah itu menghendaki kita di dalam taat dan nikmat seperti yang kita hari ini nah. Iya kan? Makanya kan tadi alhamdulillah. Tadi kan marilah aja kita sama-sama membaca alhamdulillah karena kita di dalam keadaan taat dan di dalam keadaan nikmat. Iya kan? Nah wajib kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah
Lapas kita dalam keadaan dikehendaki Allah Ta'ala dalam keadaan maksiat, ya kan? Di dalam keadaan bala, maka kita diwajibkan taubat dan istighfar dan bersabar. Nah, ini kewajiban kita. Lalu kita harus mengetahui kayak apa itu sabar. Kada tahu kita kayak apa sabar, mengkada menurut ilmu, ya kan? Kada tahu kita kayak apa tata cara sabar. Nah, sabar itu ada 3, ulang nih bagiannya. Sabar, pertama sabar di dalam taat. Jadi ketaatannya perlu kesabaran. Contohnya misalnya sembahyang, itu taat lah. Nah, di dalam ketaatan itu kita memerlukan namanya sabar. Bangun subuh, ya kalau maka hari hujan, ya kan? Iya kan? Kedinginan, lalu sabar, ya sabar dalam keadaan taat tadi. Memerlukan sabar juga yang katakan itu. Sembahyang itu kada lawas kada sebujurnya, kada lawas. Apabila pian tuh, iya kan? Maghrib nih, mbah maghrib meninggal berarti tinggal maghrib aja lagi sembahyang pian. Habis sudah. Iya lah, kadang-kadang ada lawas kan yang kita ambil isok mati habis semua sudah. Nah, kayak kita misalnya ada amaliyah, misalnya membaca salawat, ya kan, membaca istighfar misalnya, ya kan. Nah, apalagi membaca ya wiridan itu. Nah, itu menghajatkan namanya sabar. Lamun kada sabar kada tagawi tak. Ya tagawi. Harus sabar tadi. Nah, pinggang sakit yang harus juga dipaksakan sembahyang. Nah, itu sembahyang ini kadeda keringanannya, keringanan sembahyang itu kadeda. Nah, misal kita kada kawa misalnya berdiri berduduk. Nah, kada kawa berduduk ya kalau berabah. Kada kawa berabah misalnya ya kalau isyarat mata aja. Kada kawa isyarat mata juga hati. Yang kada kawa misalnya hati ya disembahyangkan lagi yang gimana. Nah, makanya itu kadeda keringanannya. Kita tuh garing masih sadar aja misalnya garing nih di rumah sakit di rumah lah abahnya ya masih sadar, artinya wajib sembahyang kita. Masih manggil abahnya garing aja masih manggil abahnya misalnya, berarti masih sadar, masih wajib sembahyang. Nah, itu jadi kadeda keringanan di dalam sembahyang itu. Mun kita tuh mati dalam keadaan kada sembahyang itu mati dosa besar, yang masih dalam keadaan dosa besar. Nah, lalu sabar tadi ada berapa? Ada 3. Ada sabar di dalam taat, sabar di dalam menjauhi kemaksiatan. Nah, harus sabar juga. Kita nih nguntung nih kira-kira nih hendak menyambati orang, sabar aja dulu nih mana aneh. Nah, itu perlu kesabaran juga. Lama kada sabar biar tersambat orang. Nah, menyambat orang ini pun bujur misalnya ngarnya itu gibah. Sama itu memakan daging saudarinya seorang. Ayo bin aku lah memakan daging manusia kayak Sumanto. Jumbi jarang enggak, orang ini jumbi karena hakon. Maka ini dasar memang kadang sekadar ucapan sebujurnya. Di zaman Rasulullah atau ada orang memandirakan dan sanak seagamanya nih, iya kan, sekalinya orang nih muntahnya itu berbau dan ada dagingnya, dasar bujur. Cuma kita ini kada dilihatkan sebagaimana zaman Rasulullah dahulu. Ini muntah daging buruk tuh, muntahnya itu berbau busuk juga. Itu pembuktian bahwasanya dasar memang nang apa ujar Allah dan ujar Rasulullah, bila kita menyambat menggibah orang muslim, orang seagama kita, maka itu sama memakan daging saudaranya sendiri. Nah, itu. Nah, manahani kita nih, nah supaya jangan tapan dirura, apalagi nang ada bujur misalnya.
kita nih sudah ini bujur kah, kada habar nih, kada kah, ya disambat juga misalnya. Bila kita sambat ya kan ada bujur misalnya, maka itu jatuh fitnah. Nah fitnah, jadi nang bujur kah, memandirakan orang nang salah kah, tetap kada dianjurkan dan itu dosa. Nah dosa, jadi kada dianjurkan. Bah kayak apa? Nah banyak-banyak tadi dialih pandiran kita ini dengan banyak-banyak mengingat Allah Ta'ala, itu namanya surah. Membiar ya memandirakan orang, iya kalau pasti kada terbaca zikir, iya kalau nah pasti kada terbaca yasin misalnya. Nah manahani kita tuh kada memandir orang, kita itu nak kada menyambat orang, itu memerlukan kesabaran. Nah itu yang kedua. Sabar nang ketiga, sabar di dalam bala musibah. Nah jadi ini sabar dalam karena musibah harus sabar. Nah sabar di dalam musibah tuh kayak apa aja? Nah sabar di dalam musibah itu pertama hati ini dingin, lawan montong nih kada beradu-adu ke makhluk. Nah itu arti sabar dalam bala. Amun kita tuh masih gagarunom masalah penyakit kita itu belum lagi sabar. Aku ini sudah sabar aja, kamu ya berpuluh tahun sudah aku ini lah ambian aja. Umpama ayolah sakit benar murid misalnya, kan sabar benar kalau aku aja. Nah minta sambat nih yang lah menyambat bala. Nah, boleh aja bang sebujurnya kita inilah ma'adu, tapi ada nang boleh diaduakan, ada nang pada lamun lawan kita kakawanan itu kada dianjurkan. Ma'adu bala ini kada dianjurkan dan kada boleh. Nang boleh kalau siapa? Nang pertama ma'aduakan lawan Allah, tuh jelas aja sudah. Nang kedua misalnya lawan dokter boleh, yang obat. Coba yang berobat misalnya ke dokter, pasti ditakoni dokter yang jaring apa? Oleh aku takutan menyambut deh nya alang-alang menurut ilmu. Ujar guru aja kada boleh mengoyo penyakit. Nah apa ujar guru bisa ujar dokter satris kok ditakoni penyakit kalau boleh kada tahu baju dokter apa yang ke sini. Jadi boleh aja kita lah melawan dokter mau ya penyakit. Nah, kedua misalnya menunjukkan kelemahan kita. Niat kita hendak artinya menguya penyakit itu hendak menunjukkan kelemahan diri kita, bahwasanya kita ini kada berisi daya upaya, makhluk dan hamba juga. Lalu ada orang nih bapandiran dua ulama nih, nang sekung garing, nang sekung ada garing. Kenapa bisa garing juga kapian? Ujar si nang sekung nih, dia nang sekungnya nang garing menyambat hamba. Ujar itu kan bapak lama sama-sama kita sailmu. Nah, tamu nang kada sailmu maleh, ya kalah baik. Cuma sebujurnya nang bagusnya berdiam juga. Nih nang bagusnya tuh berdiam juga, kada menguya. Dia pengaruhnya di penyakit nih. Dia betakon. Kenapa uji asam urat ubatnya jawan kawan mana? Menang betakon ubat kada apa-apa. Iya kalau menang mengeluh nih bahana. Cuma yang bagusnya tadi ya badiam juga sebenarnya. Asumtu khairun kullu wa qalilun fa'ilah ya Nabi. Badiam itu 100% bagus. Tapi sedikit benar orang nang menggawinya. Antara dikit benar menggawinya. Nah itu diantara tiga yang harus kita sabar di dalam taat, sabar di dalam meninggalkan maksiat, sabar di dalam bala. Nah ya di dalam ditakdirkan, dikehendaki oleh Allah Ta'ala tatkala kita dapat bala musibah.